Shalom ras mejuah-juah man banta kerina, kekelengen ni Tuhan, i ja pe kita ringan. Si bengketi me enda bahan sermonta guna Minggu tanggal 25 Juli 2021. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, Tuhan si mada kuasa, si mada kegeluhen kami, i bas paksa enda, Tuhan, ate kami ersikap guna mpersiapken bahan renungen kami kerna kataNdu si bakal ipeseh kami. Bereken dage gegeh, kengasupen, kepentaren man kami, seh maka iangka kami kai sura-suraNdu si atendu ipesehndu nandangi perpulungenNdu, erkelangken kami kemahenNdu. Ajari pakiken kami bagi si ngena ateNdu. I bas gelar Tuhan kami, Yesus Kristus, Juru Selamat kami, reh kami ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi bahan renungenta ibuat i bas kitab 1 Johanes 2 ayat 14 seh 17. 1 Johanes 2 ayat 14 seh 17, bagenda Kata Dibata. O anak-anak si kitik denga, kusuratken enda man bandu, sabap itandaindu Bapa. Kusuratken enda man bandu orang tua, sabap itandaindu Ia si enggo lit ope denga tembe doni enda. Kusuratken enda man bandu kam si nguda denga, sabap kam megegeh, Kata Dibata nggeluh i bas kam janah enggo italukendu si jahat. Ola kelengi doni enda ntah pe kai si lit i bas doni enda, sabap adi ikelengindu doni enda, la ikelengindu Bapa. Kerina si lit i doni enda, si mengga ate kalak perdosa, e me kai si idahna, janah ngena atena, seh maka man bana atena. Ras kai si lit i doni enda, si erbahanca meganjang ukur kalak. Si e sada pe labo reh i bas Dibata nari, tapi i doni nari. Doni ras kerina isina masap kap pagi, tapi si ndalanken peraten Dibata nggeluh kap rasa lalap. Seh i jenda kerna Kata Dibata, kekelengen ni Tuhan, tema si seh man banta e me kap ndalanken peraten Dibata. Ndalanken peraten Dibata. Berkaitan ras Minggu Njayo GBKP si pe-80 tahunken. Adi ngerana kita kerna njayo, inget kami maka lit sada lagu Karo si ngatakenca nina bagenda lirikna. Enggo isewai perumahen inganta tadi. Enggo iangsuri peraboten asa perluna. Nangkihi angkone adina ndeher dalan saja, bagem adina njayo. Adi ngerana kita kerna njayo, tentu erti njayo bas kita kalak Karo e, e me kap hidup mandiri, hidup lanai tergantung man orang tua. Kalak si njayo biasana iarapken ngasup ncukupken kai si niperlukenna, ngasup ngaturken kegeluhen jabuna. GBKP pe enggo njayo 80 tahun. I ja nari GBKP njayo? I Jending Belanda nari. Sebab ndube bas pembentuken GBKP enda sehna Berita Si Meriah i GBKP, kerina keperlun secara organisasi ras si debanna enda ipenuhi oleh Jending i Belanda nari. Tapi paksa si bas tahun 1941 terjadi perubahan besar i negaranta Indonesia, i ja pergeseran pemerintahan. Jepang memasuki Indonesia, seh maka kerina kalak Belanda harus mulih ku kutana. Dan ini berdampak nandangi GBKP. GBKP itadingken nandena. GBKP harus berjuang dengan kai si lit i bas ia. Tapi luar biasa kekelengen ni Tuhan, seh paksa genduari Dibata tetap ngarak-ngarak gerejana. 80 tahun GBKP enggo njayo, tapi ternyata Tuhan tidak pernah meninggalkannya. Yakin kami la gampang marende uga menyiapken pendeta i bas kita kalak Karo nari. La gampang e uga ncukupken kerina keperlun dari segi dana untuk pelayanan i tengah-tengah GBKP. Tapi ternyata kita imani, Tuhan pun bekerja di GBKP, seh maka seh paksa genduari GBKP tetap ngasup ndalanken peraten Dibata. Kekelengen ni Tuhan, temanta nina ndalanken peraten Dibata. Adi siperdiateken i bas kitab 1 Johanes 2 ayat 14 seh 17 si jadi bahan khotbahta minggu enda, enda ngerana tentang surat si itulisken Rasul Johanes man kalak si tek, si paksa si e ngenanami erbage-bage perbeben. Ngenanami erbage-bage kiniseran, termasuk Johanes si nulisken surat enda pe ngenanami erbage-bage perbeben, ia harus ibuang ku sada pulau si ndauh. Tapi surat enda mpersingeti, mpegegehi kalak si tek guna kai? Si pertama e maka guna nandai alu payo ise kin Dibata si isembahna e i bas gelar Yesus Kristus, si peduaken gelah min iangkana kai si harus idalankenna i bas kegeluhenna sendalanen ras peraten Dibata. E maka si dua enda isuratken i bas kitab 1 Johanes 2 ayat 14 seh 17, si pertama ikatakenna bagenda, "Surat enda kutulisken man anak-anak si kitik denga, man orang tua, man kalak si nguda denga." Kai ertina enda? Maka Johanes nulisken surat enda man kalak si mungkin level imannya tidak sama. Kalak si kitik denga ikataken maka kam enggo itandaindu ise Bapa. Ertina enda menggambarkan bahwa Johanes menuliskan surat man kalak si mbaru erkiniteken, si enggo nandai ise kin si tuhuna Tuhan. Si peduaken e maka man orang tua, si kin enggo itandaindu Dibata e nai nari, si enggo lit ndube nari, nina. Artina orang yang sudah lama hidup beriman di dalam Tuhan. E maka man kalak si nguda, sebab kam megegeh. Kata Dibata nggeluh i bas kam, janah enggo italukenndu si jahat. Kalak si nguda, kalak si megegeh. Kalak si nguda, kalak si enggo ngasup naluken si jahat erkiteken itandaina kuasa Tuhan. Artina lit telu tipologi kalak si ibereken Johanes surat man bana. Si pertama kalak si mbaru erkiniteken iandingken ras anak-anak si kitik. Si peduaken kalak si enggo ndekah erkiniteken iandingken ras orang tua. E maka si peteluken kalak si nguda iandingken ras kalak si megegeh yang sudah fight, yang sudah berjuang untuk naluken kejahatan. Adi sibaba e ku bas kinata kegeluhen gerejanta GBKP, tentu pe telu tipe enda lit i bas kita. Lit si mbaru erkiniteken, yang baru mengenal Tuhan. Lit si enggo ndekah, si enggo nai-nai nari itandaina ise Tuhan. Ras lit yang menjadi pemuda-pemuda secara iman, si enggo ngasup erjuang. Bukankah itu potensi yang dimiliki oleh gereja masa kini dalam rangka GBKP enggo ncayo 80 tahun? Man si telu tipologi enda, subuk si mbaru denga erkiniteken, subuk si enggo ndekah erkiniteken, subuk si enggo megegeh i bas erkiniteken, maka pedah Tuhan dalanken peraten Dibata. Kai e? Nina i bas bahanta maka, "Ola kelengi doni enda ntah pe kai si lit i bas doni enda, sabap adi ikelengindu doni enda, la ikelengindu Bapa." Doni, labo ngerana tentang dunia ini. Si lanai banci sikelengi. Tapi ikatakenna, kerina si lit i doni enda si mengga ate kalak perdosa, e me kai si idahna janah ngena atena seh maka man bana atena, ras kai si lit i doni enda si erbahanca meganjang ukur kalak, si e sada pe labo reh i bas Dibata nari, tapi i doni nari. Ertina kai? Ola kelengi doni enda maksudna. Ola kelengi kai si erbahanca kita sirang ras peraten Dibata. Ula erkite-kiteken kai si mengga ateta, perayaken-perayaken doni si erbahanca meganjang ukurta, akhirnya kita lupa akan kehendak Tuhan dalam hidup kita. Iterusken Johanes nina, doni ras kerina isina masap kap pagi, tapi si ndalanken peraten Dibata nggeluh kap rasa lalap. Engkai maka Kata Dibata ngajarken kita ndalanken peraten Dibata labo engkelengi doni enda? Sebab doni enda, dengan segala yang mungkin kita harapkan di dalamnya, lit limitna, masap kap pagi. Bayak kita genduari, erjabaten kita genduari, erpendidiken kita genduari, tapi adi la kita ndalanken peraten Dibata, masap e pagi kerina. Tapi ketika kita ndalanken peraten Dibata, kinibayaken, jabaten, pendidikan, kita taklukkan di bawah kehendak Tuhan. Enda me si iajarken pe bas ogenta. Uga Daniel ras teman-temanna. Tupung ia ipilih menjadi orang-orang pilihan i kerajaan, ipersiapken pangan si ntabeh man bana, si biak kin pangan raja. Tapi mereka memilih untuk tidak melakukan itu, tidak memakan itu. Sebab ietehna e la sentudu ras peraten Dibata. Ulihna kai kekelengen ni Tuhan. Empat kalak enda ndai pentaren asangken kerina kalak si deban. Tep-tep pertanyaan ngasup ia njabapsa. Mereka diangkat ketika mereka menjalankan kehendak Tuhan. Tentu enda pe si jadi persinget man banta. Ndalanken peraten Dibata. Nirangi sura-sura doni. Mesera kal e. La pedah nirangi sura-sura doni. Nirangi sura-sura pusuh pe mesera kal e. Tapi kita dipanggil untuk bisa memilih kalak si njayo, kalak si enggo iangkana kai si mehuli guna ia, kalak si njayo, kalak si enggo lit ketetapen ukurna memilih dalam hidupnya. Bage kita selaku anak-anak Tuhan, marilah dalanken peraten Dibata. Bijak memilih kai si mehuli, si ngena ate Dibata guna silakoken i bas kegeluhenta. Sah maka alu bage, Tuhan akan mengangkat kita layaknya Daniel dan kawan-kawannya. Mungkin nebeng pusuh e mesera, nebeng sura-sura daging e mesera, nebeng sura-sura mata e mesera, nebeng gelahna ula meganjang ukur e mesera. Tapi kalak si ndalanken peraten Dibata, si alu meriah ukurna nina ndai i bas invokasionta, ia akan bisa membedakan itu kehendak Tuhan atau bukan. Tuhan si masu-masu kita, Tuhan si mpegegehi kita. Ertoto kita. Bujur Bapa, kataNdu enggo ialoken kami, ngajari kami uga gelah ngasup ndalanken peratenNdu bas geluh kami. Melala tantangen, melala si man pilihen kami, Tuhan, tapi ajari kami gelah iangka kami kai si ngena ateNdu guna ibahan kami, alu bage tek kami, Tuhan, adi peratenNdu idalanken kami, maka si mehuli si enggo isikapkenNdu man kami atan kami ngalokenca. Perlengkapi kami alu kuasa KesahNdu si Badia. I bas gelar Tuhan kami, Yesus Kristus, ertoto.